Rugyanan tayo nga rog si aramid tayo nga kamsat. Kit sakbay tayo nga rugyanan iti aramid tayo rugkit. Inak man pa'y basahin det si Jose 1:8 sa kamsat nga. Kunana dito kakamsat. Naglagi pen abasain ken adal. Naglagi pen abasain ken adalin si libro ti binteg iti aldaw ken radi. Tapno maanurot mo amin sa gudayin ken ket rumang ay ken agbaligi kanto. Iti kasla kayat nga iba ka deti kapsat nga word ket iti panangawat ko ket kasla di basbasa. Adi basbasa ti secular ket halos inaldaw rabii pagpuypuyatan na iti basbasa kakapsat. Tapnon iti kastakot magunod na dijay adi kayat na nga gunudon anya makagraduar. Ket kasdi kumamot iti na espiritualan kakapsat nga hantay kumamot nga baring-baringen iti agadal iti sasaw iti apo. Kasi kasla di secular kakapsat nga baring mo iti agadal mapil ka, mabagsak ka, ket hang ka makagraduar. Tas di mat gayang kakabsat iti sasaw iti apo. No barbaringen tay gayang kakabsat iti sasaw iti apo. Hantay magunod di kayat tay nga gunoden nga adi salvation. Ket tapnon makapagpatuloy tayo aduman iti rigat nga intay nga danasen. Ada deti sasaw iti apo tapnon kanayin tay nga natudker, kanayin tay nga patuloy. Uray adda dagiti rigrigat nga maranasan tayo. Kit ijay nga motivate tayo no kakabsat. Tati goal tayo kat adi salvation. Ito kasi kumamot kakabsat kada tayo amin. Numampay nagado ti iraprapin tayo nagado iti paka kumikuman tayo kakabsat. Hantay ko mga ibaring-baring iti agadal ti apo. Sa nakamamak kakabsat no iti papanan iti kararwal tayo ket iti yan agnanayon nga tuok ken rigat. Ket nagmayat man kakabsat no motivate tayo babangin dagiti rigrigat tayo nga patuloy tayo lata ikar karigatan tayo lata nga taraunan iti kararwa tayo. Tapnon ti kasjay hantay mot ma-fail ken ni apo. Ket sakbay nga rod amin kakabsat bago tayo nga agumpisa idawat ko ken ni brother nga Emil iti opening prayer. Kaya garag kahapsat nga kamakasarte amin ta yung manti kahapsat dahil nga aramit kaya di ako. Kaya di kahapsat lagi di matako. Diyos mi nga nainlangitan kin managparabor, yaman kami ako, iksa kin biyag ako nga ipapain mo kada kami. Kaya di patuloy o Diyos nga parabor nga ipapain mo kada kami agyaman. Nagkastamo to no ako nga pagyamanan mi ken ka, ikiday ti mo ako Diyos nga aramid mi. Nasi ka manino ako iti nang pahintulot tapnon makaagal kami manino ako Diyos kadagiti nababak nang o ako nga sasaom. Ket umunaman pa iti amin idawdawat mi ken ka o Diyos nga sakbay man nga patuloy kami o ako kadagiti nga aramid mi idawdawat mi ken ka nga no nyaman o Diyos dagiti nakitam nagkurangan mi apo ken ka naaramidan mi man ken naisaomi man o ako idawdawat mi ken ka nga pakawanen na kami dalusan na kami o apo tapnon maikari kami o Diyos kadagiti nga ingkam nga aramidin ken dagiti o Diyos nga dawdawat mi ken ka. Ket Lord kadagiti Lord nga panagpatuloy iti dagiti nga aramid mi o Diyos idawdawat mi ken ka. Nga sika kadi o apo iti mangtulong kada kami, sika kadi o apo iti mangpabaknang kadagiti sasaom kada kami. Kadagiti lang o apo nga sasaom isuda lang o apo iti mangted kada kami o apo iti motivate tapnon makapagpatuloy kami o apo nga mangaramid iti pagayatam. O Diyos, nakatado dagiti aramidin iti kalaban. Nakatado apo Diyos, dagiti pakakumikuman iti panunot, iti riknami o apo. Ngem, agyamyaman kami ken ka o Diyos, ta itikan na kami apo dahiti nga bundaway. Nga patuloy kami o apo nga agadal kadagiti nasantuan nga sasaom. Ta o Diyos, dito'y milang o apo nga hugutin iti pigsami. Nga naowan apo dagiti sasaom kada kami. Kan kami o apo nga makapagpatuloy kanyam. Dito'y apo Diyos nga agkakapsot, dito nga kararwami o apo na awan dagiti nga sasaw, dito nga agyamyaman kami o apo, kasi ka pa lang o apo, iti mang papahintulog dahil yung aramid mi, tapnon kasta o apo ka, maadaan kami pa lang kadagiti nga nabak nang nga sasaw, taadda mo ninyo apo, iti panghugutan mi iti pigsami, in times o apo Diyos nga magna kami kadagiti palubos mo, nga dapat mi o Diyos nga pagnaan. Ket idawdawat mi nga ken kakadayt yung Lord nga aramid mi sila kad kumaapo iti
mangipakaawat ka dagiti nasantuan naman nga sasaom. Lord, iti Espiritu Santum kadi kuma isuna iti mangisuro kada kami isuna Apo iti mangipakaawat kada kami ta dagiti o Apo nga sasaom ket mangted maning kada kami no Apo iti agtultuling nga pigsa iti kararwami nga mangsurot ken mangaramid o Apo kadagiti pagayatan. Lord, kasamo tiniti aramaton kada iti nga kanito o Apo sika kadi iti mangpulot iti naindagaan nga bibig na tapnon kasta o Dios ket maipalawag na kada kami o Apo kadagiti nababak nang nga sasaom ta dito'y manin o Apo nga makargaan kadagiti kaunggan iti puspuso mi ta no dumteng to Apo dagiti pagsubok Apo iti panagbiag mi adanto manin o Apo iti hugoten mi nga pigsa nga aggapo Apo kadagiti nga sasaom. Lord, sika nga rodin o Apo iti pangikumilan mi daytoy nga arami mi o Apo ket sikan iti manguna ken agtalong o Apo Dios iti nagbabautan mi dagiti nga rodin o Apo iti dawdawaten pakpakaasi mi tinagan na po may Jesus kumatay kapsat iti. Kablawak kakabsat, iti naimbag nga rumabid, iti tunggal may sa kanya tayo matindaro, iti Apo. Amo kakabsat nga, iti tunggal may sa kanya tayo, siguro sinagmalom na gado kakabsat, dagiti nakabannugan tayo, no, ipaayan kakabsat manin iti pigsa tayo, kasamutin iti oras tayo. Agyaman tayo kakabsat, iti Apo, iti daytoy nga rabii, iti daytoy nga pagtaengan ta. Yung palubos kakabsat iti Diyos nga, mausar manin, tapnon patuloy kakabsat nga, pag-inadalan tayo kadagiti nababak na nga sasaw iti Apo. Kakabsat, intayo nga rod iti, intayo nga adalon iti daytoy nga rabii. Awisin kayo man kakabsat dito, Hebrew chapter 10, verses 23, aging gana iti 25. Siguro kakabsat, ingato tayo iti verse 22. Umadani tayo kuma abuyugen iti puso anapudno, iti naan-anay at kinatalged ti pamati. Nga adda anawarisan dagiti puspuso tayo, anadalusanda iti dakes anakem. Ket nabugwan dagiti bagbagi iti danum anadalus. Salinat-metan tayo kuma at sisitidker, iti panangipaduyak-yak, iti inanama tayo, tapno di agisin, tama pagtalkan, dayjay, nagkari. Ket, agpipin nanunot tayo, amay paay, iti panagparegta tayo, iti ayat, ken kadagiti na imbag nga arani. Aditay baybayan, dagiti panagbibimong kayo, kas iti kadaywan, dagiti daduma. Nudiket agbibin nga lakad tayo, ket nang nangruna gapu, tamaki tayo nga umas asideg. Iti aldaw. Madaydayo kakabsat iti sao iti Apo. Apay kakabsat nga imbilin iti Diyos ditoy, yan ti binasa tayo, in kayo nga nangugan. Anya ba kakabsat iti pan nakabalin na, anya iti bilog na, wano. Importansya na dito kan kanayon mo ubraan tayo, iti panagigimong may ibagbagasin sa kabsat. Apay uli kasano kakabsat iti kahigpit, katindi, iti kabisi tayo kuma, kaadu iti ubra, amok tatta kakabsat nga tiyempo, nagrigat pa iti agbilag, iwaknar mo, akasum tumanin, iwaknar mo, akasum tumanin, kasla kay ni Sister Julie, nagtaray pa idayang nga nagdapidjay. Nung kakabsat, apay kasi iti, kunana dito, iti Apo imbagana, kasi lamunan iti kapatid na, amuyo kakabsat, tatay, may sakin dua nga mapan kami dito, at ati agpaisuna, kami pa nga, tawagan mo ni Sister Julie, di rabi ipay, aging gana itay bigat, ingana tatay aldaw, ingana tatay malun, nung kaslaawan, mapan kami kumalatan, agsapsapalaran kakabsat, nung, agyaman tayo kakabsat iti Apo, pudno launay, nga kaya't nakakabsat nga matuloy, wano maarami di kakasing arami dun tayo. Iti Diyos kakabsat, iti kang kangrunaan, ken
makinayat nga umununa, no apay kakabsat nga imbilin na ditoy, nga hantay nga liwliwayan, hantay nga liplipatan, taad na nagdaktulan kakabsat nga pan nakabalin na, daytoy nga ubraan tayo, daytoy nga ar-aranidon tayo, ito nga rod nga kunana kakabsat, ipagpaganat-gat nakin iunay-unay na unay, nga diyo liwliwayan, kas ubraan, kas kadaywan, dagiti duma kunana kakabsat dita, verse 25, kat iso dayta kakabsat, at tatiin tayo nga adalin, apay, nga kas dilanganan, iti panagatgat iti Diyos at dilanganan iti panangiyunay-unay na nga hantay nga liwliwayan, hantay nga baybayan, iti kakastoy nga ubraan tayo, iti kakastoy kakabsat nga aramidon tayo, anya iti panggap iti Diyos kakabsat. Sakbay nakakabsat ngayon tayo nga adalon. Amo yung kakabsat, kas may isa nga namati, kas may isa kakabsat nga adan iti nabiyag nga kararwana, amo tayo nga adda iti gungun-udon tayo. Adda iti ar-arapaapon tayo kakabsat, kasla kurso na ibagat tayo iti kabsat tayo nga, kaya't tayo nga maragpat, kaya't tayo nga maiturpos, kaya't tayo kakabsat nga magtungan. Inya tayo kakabsat, adda iti gut-gutuguton tayo, kalkalikaguman tayo nga madanon. Nga, daytoy itid iti Diyos nga gundaway, daytoy itid kakabsat iti Diyos nga waya tayo, tsansa tayo, dayjay kuma iti usaran tayo, tapno madanon tayo dayjay, tapno maragpat tayo dayjay. Ngam kakabsat, iti naturalidad, iti pagnaan tayo, adda dagiti, inaldaw-aldaw nga lasaten tayo, amen? Adda dagiti kakabsat, pakidangadangan tayo, adda dagiti kakabsat, mapadasan tayo, nga minsan, dita kakabsat, iti individual kanya tayo, ikakabsat minsan, iti pamilya tayo, minsan kakabsat, iti ulag iti iglesia, wano, pastamot din kakabsat, iti aglawlaw, lalo tata kakabsat, iti pandemya nga, buong mundo maapektaran, dayta kakabsat, dagiti, na dumaduma nga laslasatan tayo, kat minsan kakabsat, iti panunot tayo, iti rikna tayo, minsan kakabsat agkurang, kaslahan nagrigat tayo nga makayanan, nagrigat tayo kakabsat nga maawatan, nagrigat tayo kakabsat nga malagpasan, dagita nga lasatan tayo. Takuna nakakabsat iti Biblia, 2 Corinthians chapter 3 verse 5, iti bukod tayo nga pigsa kakabsat, iti bukod tayo nga sirib, iti bukod tayo kakabsat nga kakayahan, hanga sumapat, hantay nga kaya kakabsat nga madauran, hantay nga kaya nga lasaten, hantay kaya kakabsat nga baklayan dagita. Iso kakabsat dayta iti pateg na. Kasapulan kayo iti bakat kakabsat, kasapulan kayo iti puwersa. Habang nga magmag na tayo iti inaldaw-aldaw, habang kakabsat nga adda dagiti lasaten tayo iti inaldaw-aldaw. Tapno daydi panggap tayo, daydi kakabsat arapaap tayo nga magunudan, magtungan tayo. Amen. Kat dayta kakabsat isu iti intay nga adayon tata. Babaon kakabsat iti kastoy nga aramidon tayo. Kastoy kakabsat nga ubraan tayo. Idta kakabsat nga adda iti kabinadang wenno katulungan tayo. Nga anya daydi kakabsat. Daydi bagat tatay iti kabsat tayo kakabsat kunana aggapu iti Dios ken aggapu iti sa una. Tanya kad kakabsat iti ubraan tayo, nagtitipon tayo. Anya kad kakabsat iti ar-aramidon tayo no kastoy nga agiinnumong tayo. Han kadi kakabsat kunanad ta iti verse 24. Ket agpipin nanunot tayo amay paay iti pan nakaparegta tayo iti ayat. Dayta kakabsat iti maysa nga pan nakabalin na kakabsat dayti ubraan tayo. Tapno kakabsat, makayanan tayo, dagiti inaldaw-aldaw ngayon tayo nga paspasarin. Inaldaw-aldaw kakabsat ngayon tayo nga laslasatin. Nga kasla nagrigat tayo kakabsat nga mapagbaligyanan, nagrigat tayo nga maawatan. Nga magyaman tayo kakabsat iti apo, tababaon iti kakasting o ubraan tayo. Dita ako na kakabsat. May isa nga panggap na, may isa kakabsat nga pan nakabalin na no apay nga iyon unay iti apo nga hantay nga baybayan, kunana di sa kakabsat, tapno, kunana maparegta, kunana kakabsat, iti tunggal may sa kanya tayo. Minsan, no adda kakabsat, dagiti mapadpadasan tayo, kasla nagrigatan kakabsat, iti agpatuloy tayo. Amen?
Kasla, hantayon kaya kakabsat iti umaddang pay, ta nagado nga rod dagiti pakabannugan tayo. Nagado kakabsat dagiti pakapaksuyan tayo. Amen? Nagado minsan kakabsat dagiti kasla nagrigat tayo nga maawatan. Ngem, agyaman tayo kakabsat iti apo. Day tagayam iti panggap na no apay nga, adda day to'y kakabsat ubraon tayo nga kastoy kunana to'y tapnon, agpipin na regta. Isabali nga sarita kakabsat, agpipin na pigsay iti tunggal may sa kanya tayo. Amen? Anya kakabsat iti paregtaan tayo, anya kakabsat iti papigsaan tayo dito'y. Di kararwate kakabsat nga minsan mabanbannog. Minsan kakabsat makarit na iti panakaupay. Amen? Di kakabsat minsan rik na tayo nga kasla nagalisto tayo kakabsat nga agdandanag, agdwa-dwa. Kasla awanin kakabsat iti solusyon pay dagiti mapadpadasan tayo. Nung kakabsat, babaen ka dagiti sasaumot lang iti apo. Dagiti pangliwliwa kakabsat, dagiti karkari iti Diyos nga intayo nga mangugan, intayo nga mabasa iti sao iti Diyos. Han kadi minsan kasla mapukpukawan tayo kuman iti namnama. Ngam na makangod tayo manin kakabsat iti sao iti apo pimigsaman no kan di dinakon tayo. Amen? Di kakabsat iti panakabalin na dahil ubraan tayo. No apay nga kasjay ko na iti Diyos. Hantay nga baybayan. Tagito'y kakabsat nga maparegpa iti tunggal may sa. Mamentenar tayo kakabsat. Di gagar tayo nga na espirituan. Di kakabsat parigagay tayo nga magnalat tayan ti pagayakan iti apo. Agpatuloy yan ti rinugyan tayo nga dalan. Numantay kakabsat ko natay tatay nagadu dagidi mapadasan kayo. Nagado kakabsat dagidi lasaton tayo nga kaslahan tayo nga kaya. Kaslahan tayo minsan mauawatanen. Minsan kakabsat kasla mautuyan tayo. Maibusan tayo kakabsat iti tigsa. Ngam dayta iti maysa nga papatgan kakabsat nga panggap iti apo ko na natapnong. Hangag kapoy di dirik natay kakabsat no di ket di bumilig kit pumigsa tayo. Babaen kakabsat ka dagitoy matlangin tayo nga mangmangeg. Intayo kakabsat nga maad-adal, intayo kakabsat nga masursuro dito'y nga sasauken karakari iti apo. Nga kakabsat, numantay minsan, kasla titingin tayon, awanen iti namnama, nung laglagi pun tayo kumakakabsat iti Diyos. Uray pa'y dead end, pwede na palang kakabsat nga pagmilagron dayta. Uray pa'y kakabsat, ititingin tayon, awanen, ng iti Diyos kakabsat, hampulos na malimitahan iti pan nakabalin na. Kat kakabsat, dayta iti pan nakabalin, dayta ubraon tayo. Itatay kakabsat, no ka. No mapapigsa, day dinakon tayo. Mapabilig kakabsat, day dirik na tayo. Isungarag nga ko na agpipin na regta. Iti panggup na kakabsat. Iti pan nakabalin na kakabsat. Mapapigsa, day minsan nakon tayo nga maupupay. Mapapigsa kakabsat, day dinakon tayo minsan nga kaslaman di tayon kaya. Kasla kakabsat, sumuko tayon. Di kakabsat, iti panggap iti apo. Tapno ma-recharge kakabsat, di pigsa tayo. Manayunan, di kurkurang kakabsat nga pamati tayo. Manayunan kakabsat, di minsan bumabaaw nga ayat tayo. Minsan kakabsat, kasla mapagdwadwaan tayo dagiti sasaw iti apo. Ita kakabsat nga malawlawagan tayo no ka. Iso nga dayta, iti panggap iti, kastoy nga ubraan tayo kakabsat. Tanganin kakabsat, anya ka di iti pagdaksan nga, no, kasday nga masansan nga maliwliwayan tayo, katahantay nga may tultuloy, mabaybayan tayo iti intay nga aramidon. At kakabsat iti pagsasao, nga, no inya ka no kakabsat iti pakipuypuyugam, iti sumarsaro nun to kano kakabsat nga gundundaway wano kanito kas dito lang iti pagbalinam. Amen ka di kakabsat. Iso nga kakabsat, no haan nga kastoy iti pakiunlungan tayo, hanga kastoy kakabsat iti pakitipunan tayo. Mabalin kakabsat nga digireg, tatayo para yan ti kararwa tayo, yan ti gagar ti kakabsat nga na espirituan. May baling kakabsat. Uno, mabaliwan no kakabsat, iti pakaypaayan na, haan no kan kakabsat nga yan ti para yan ti kararwa tayo, no diket di parang kakabsat lagi dyan. Banbanag kakabsat dito'y lubog. Banbanag kakabsat na para yung tiyak mo. Kung iti kakabsat iti, ilik-lik-lik na tayo iti apo. Iwas na tayo iti apo. Ito nga rod nga kunana kakabsat. Hantay nga yung liwayan. Tapno, di bara kakabsat, imbes na bumaaw, bumarbara. Di regtate kakabsat.
kakabsat, lalo pa'y kumanga, bumilag, wano umingil ko makakabsat. Kadayjay iti, panggap iti apo. Anya pa'y kakabsat, kunana dita, tapno maparegta, kunana iti ayat, kunana kakabsat ken, kadagiti na imbag nga, ar-aramil. Dayta kakabsat, iti panggap pa'y gayang iti apo. Di hantay nga kaumaan kakabsat. Dayta nga ubraon tayo para iti apo. Takuna nakakabsat iti sao iti apo. Galatia chapter 6 verse 9. 1 Corinthians chapter 15 verse 58 kakabsat. Iti ungtuna daytoy iti panungpalan na daytoy kakabsat. Dumaan anusan tayo nga ar-aramidon. Kuna na jay addan tumot iti panagina na addan tumot kakabsat iti gunguna iti imatang iti apo. Numantay kakabsat iti tingin tayo dito'y lubong. Dagiti na indagaan nga tattao, dagiti na inlubungan nga tattao, kasla kakabsat. Panagbanbannog lang daytoy nga awan mama ay na. Panagsakripisyo lang daytoy kakabsat nga awan iti magunguna. Taan niya nga rin kakabsat, awan iti mayawid tayo dito nga kwarta, agpuy-puyat tayo, no tiyempo iti lamiis, agkalkalamiisan tayo, amen. Ito kakabsat, no adda ti trabaho, matak-tak-tak tayo, nung kakabsat, dayta di panggap na ko na nato'y tapno, maparegta kadagiti, ar-aramid iti apo, tako na di kakabsat. Adda iti, abur-ure kakabsat nga gunigunana, adda abur-ure kakabsat nga, reward iti apo, dayto hindi di pa nagbannog kakabsat nga, han nga pagbabawiwan, taapay, adda kakabsat iti abur-uray nga gunguna iti, sidong iti apo. Awan duman na gamin kakabsat, di kasla agmulmula tayo lang. Hantay nga oras kakabsat iti panagapit. Amen? Ijay to kakabsat sidong iti apo. Kat kakabsat, babaan iti intayong ubraon nga kakastoy. Intayong nga patuloy nga panagdendengeg, patuloy kakabsat nga panagsisipon. Iti panggap iti Diyos kakabsat. Tapno maan-anusan tayo kakabsat nga itultuloy. Haan kakabsat nga pakaumaan tayo. Taminsan kakabsat, kasla nagrigat, makapabannog, makapauma, ngapay kakabsat, kasla minsan makaboring, iti kastingog ubraon tayo, taapay. Hantay nga makikita kakabsat iti gungunana, hantay nga makikita kakabsat iti resulta na kanya tayo. Isang arod kakabsat nga kunay iti apo, kayat na nga hantay nga baybayan, tapno kakabsat, iti namnamaon tayo, iti puspusan tayo, iti patsyon tayo, di agur-uray nga gunguna. Haantig kakabsat, nga di pansamantala nga sakripisyo nga aramidon tayo, dito'y lubong. Amen? Iso nga di kakabsat, iti maisa nga panggap na. Kunana dita, kadagiti, maparegta kadagiti, na imbag nga ar-aramid. Taminsan kakabsat, kunatay nga rudin, kasla minsan nalaklaka, kasla haan tayo nga mauma nga agaramid dagiti. Pakasaktan iti apo, minsan kakabsat kasla, hantay nga pakabanlugan didi. Pakarugitan iti kararwa tayo, nga minsan iti pakabanlugan tayo, didi pakaiainan iti apo, didi aramid nga naimbag. Amen? Lalo no awan iti kadwa tayo. Lalo kakabsat mga gadon didi, saksakripisyo tayo. Lalo kakabsat no, kasla si tayo latang iti mga aramid. Nung kakabsat, babaan mo't lang iti kastingog, ubraan tayo, itama lang no ka nga makarakarit kakabsat di direct na tayo, nga itultuloy tayo dito nga anusan, hantay nga kaumaan, apay, amutay kakabsat nga addanto iti naimbag nga bunga na, addanto kakabsat iti, awaten tayo nga, gunguna iti, udi na, tanya kadti ko na nakakabsat iti sao iti ate, di lang makaiturud, aging gana iti, panungpalan, isuntulang kakabsat iti, magungunaan. Isuntulang ko na di kakabsat Matthew 24, iti may salakan. Kat kakabsat, nung nauma tayon, nung nabannog tayon, ada kadipay kakabsat, awaten tayon to ti udi na. Adan to kadipay, awaten tayo kakabsat, iti panungpalan na. Awanin kakabsat. Kat maaramid tayo kakabsat, dita nga may tultuloy anusan. No, hantay mo't lang kakabsat nga, liplipatan. Hantay nga baybayan, day ti kastingo bubraan tayo. Taapay kakabsat. Dita nga
Habang kakabsat nga pumigpig sa DJ kararwa tayo, kadagiti nabakna nga sasaw iti apo nga intay nga mangmangagan, intay nga mauawatan, iti kakasti nga ubraan tayo. Itamat lang no kakabsat nga makarkarit dijirit na tayo nga, itultuloy dito nga rinugyanan tayo. Amen? Anusan kakabsat dito nga pagsagnaan tayo, numantay kakabsat. Kasla minsan nagrigat, kasla minsan kakabsat nagaduda didi makapaupay, makadado kakabsat didi minsan makapaawan iti ganas tayo. Nung makita tayo kakabsat, ken maawatan tayo, di nagdakgalan nga agururay nga gunguna. Ista kakabsat no kang maanusan tayo nga, ituloy di nga rinugyanan tayo. Kuna nangarod ni Apostol nga Pablo, iti 2 Corinthians chapter 4, verse 17 kin verse 18. Nga DJ kuna na, apagapaman nga ladingit, apagapaman nga tuok, apagapaman nga rigat kunana, iti panagnakan ni Kristo kunana di kakabsat. Hanga may ladawan, iti agur-uray kakabsat, nga agnanayon nga, gunguna kunana di kakabsat. Kat maaramid lang di kakabsat, maaramid tayo lang di kakabsat, no, di tayo bubraan tayo, itultuloy tayo. Tangamin kakabsat, awan iti agbalin kakabsat nga pwersa tayo, awan iti agbalin nga pigsa tayo, no awan mo't lang kakabsat iti, no sabali mo't iti nakaypaayan iti oras tayo. Awan mo't kakabsat iti oras tayo nga, kasla iti kastingog ubraon tayo. Amen? Nakitan tayo kakabsat. Nung hantay nga makadungdungog ti sataw ni Apo, hantay kakabsat nga makabasbasa, hantay kakabsat nga makapagad-adal, gapu, iti kaawan iti oras ken sempo tayo. Di ba kakabsat? Pakay papaayan mo't no kay iti pigsatay kakabsat. Pakay papaayan mo't no kay iti panawon tayo. Anya mo't no kakabsat iti nalablabit nga mapan iti panunot tayo. Pakay yusaran tayo iti pigsatay kakabsat. Para bayan tinaimbag nga aramid, wunno. Para kakabsat yung iti pagragsakan iti lasag tayo lang. Dagidihan nga pakay aywan iti api. Dita ti panggap na kakabsat, dita iti gapo na kakabsat, no apay nga po na iti apo, hantay nga baybayan, tapno kakabsat, iti inaldaw-aldaw mas lang nga panagbiag tayo, numantay na rigat, numantay kakabsat na tuo, numantay kakabsat minsan kasla makabanlog, nga may tultuloy tayo nga siya anos, dagiday, ar-aramid ko na nga pakay aywan iti apo. Hindi makaparang kakabsat, iti apo. Anya kad dagita nga ar-aramid kakabsat. Adasta, DJ, uray anya lang, DJ, makagpadasan tayo. Adasta kakabsat, DJ, an-anus tayo. Amen? Uray anya kakabsat, DJ, makagpadasan tayo. Adasta lang kakabsat, DJ, panagpalot tayo, iti apo. DJ, panangam nama tayo, iti apo. Nga uray pa'y ititingin tayo kakabsat minsan, DJ, makagpadasan tayo. Awanan iti paraan. Ngam ammo tayo kakabsat nga iti Diyos. Diyos suna nga makintangal iti iso amin nga banbanag. Adidjilat tano ka dijay, inanama tayo sa ako. Amen. Adidjay kakabsat dijay, panagururay tayo iti aramidon iti Diyos, dagidi solusyon iti Diyos. Amen. Babaon dijay kakabsat no. Unanan naparigta iti kararwa. Gapumot ng kakabsat iti kasi nga ubraon tayo. Dayta kakabsat iti may sapay nga bilid ken pan nakabalin na. May dua kakabsat kunana toy. Iti verse 25 kunana tapno kunana tati may isa kakabsat. Nudiket kunana bidi panagbibin na lakad. Iti panggap na kakabsat pay iti daytoy nga ubraon kayo. Bidi kunana di sa kakabsat nga makapagpipin na pigsaw no makapagbibin na lakad tayo iti tunggal maysa. Minsan kakabsat dagiti inaldaw-aldaw nga mapadpadasan tayo, numantay kakabsat, titunggal may sa kanya tayo, amok nga agda dagiti malaslasat tayo, ngam agduduma. Amen? Ngam amoy kakabsat, di ko na natoy, nga makapagbibin na lakad. Babain kakabsat, di may tud iti tunggal may sa kanya tayo. Iso nga rod nga, intayo minsan nga, agin nadal iti sasaw iti apo. Intayo kakabsat nga, pag diin nadalan ti sasaw iti apo, taday ka iti panggap na, kunana makapagbibin na lakad. At dadagijay kakabsat, mapadpadasan iti tunggal may sa kanya tayo, nga kasla hantay nga maawatan. Kasla minsan kakabsat, hantay nga makayanan. Ngam na makangod tayo iti sasaw iti apo kakabsat, babaon iti kasingog ubraan tayo. Dita kakabsat nga malawlawagan nga pa iti panunot tayo. Dita mo kakabsat nga, mauawatan tayo, ay kasdigayam na apoy napasamak diyan. Ay kasdigayam di panggap iti apo. Ay kasdigayam iti instruction iti apo tapno mapagbaligyak. Di ba kakabsat na balbalakadan tayo?
Amen. Minsan mo kakabsat, at dadagiday kasla, mapadpadasan tayo, problema tayo iti pamilya, problema tayo kakabsat, iti bukod tayo nga kasla, at dadagiday kas kapadasan tayo, kakabsat, iti sasaw, iti apo, ngayon tayo nga mangmangod, in tayo nga maadadal, ita, na malawlawagan tayo, ita kakabsat, kumano sakit, maagagasan tayo, amen. No kumamad kakabsat, at dadagiday rumbong kakabsat nga, aturon tayo, di ta kakabsat, iti sao, iti apo, iti mangiwan-wan-wan kanya tayo, dagijay, rumbong nga aramid iti kakabsat, tapnon, hanapay kakabsat, mapagbaligyan, dagiti mapagpadasan tayo, no dikit di, si tayo iti, agbaligyan. Amen? Isong arod nga data iti panggap na, data kakabsat, no apay nga, iyon unay iti apo nga, hantay nga liwliwayan. Tapno kakabsat ko na dita, dagiti mapadpadasan tayo kakabsat, iti inaldaw-aldaw, babaon iti tayo nga, pag-iinadal nga kastoy, dita kakabsat nga, makaurnong tayo titigsa, tapnon, maawatan tayo dagiti paspasamak, ket makayanan tayo kakabsat nga madauran, malagpasan kakabsat, babaon mo't lang, didi tulong iti apo, babaon mo't lang kakabsat, dagigay, sasaw iti apo. Dita kakabsat iti, may sapay nga panggup na, isungarod nga ko na iti, Aramid chapter 14 verse 22. Iti kastoy kakabsat, iti panggap iti apo, ket para yan ti panagpipin na pigsa ko na jay. Panagpakirid ka dagiti ko na namati. Iti panggap iti sao iti apo. Sa kakabsat ko natin tatay, iti kalikasan tayo kakabsat, iti kalikasan tayo nga agbibiyag, nagalisto tayo kakabsat nga maupupay, nagalisto tayo kakabsat nga mabandayo, nagalisto tayo kakabsat nga maumuma, kadagiti mapadpadasan tayo, lalo kakabsat iti kararwa tayo nakakapkapoy. Nung kakabsat, agyamyaman tayo iti sao iti apo, iti kakastoy nga, in tayo nga ubraon, paditoy tayo kakabsat nga mapagpabilog, iti kakabsat nga mapapatigsa, iti kakabsat nga, mapapaingil, di ayat tayo latta, di pangmati tayo iti apo, di namnama tayo kakabsat iti apo, di anus tayo kakabsat nga, mangitultuloy, numantay, kunatay nga rod nga, kasla nagrigat, amen? Di madauran tayo kakabsat nga lasaton, dagita nga mapadasan tayo, tagita, iti sao iti apo, manglawlawag, iti panunod tayo, amen? Nyapay iti sao iti apo, mangliwliwa, kadagigay, pakadagsunan tayo, amen? Inyapay kakabsat, iti sao iti apo, kung kuna tayo nga, mangtid iti lawag, kadagidi minsan, makulkulaapan nga panunod tayo. Mangtid kakabsat, iti namnama, kadagidi kasla, mauawananin kakabsat, iti namnama. Ket kakabsat, data iti panggup iti Diyos, no apay nga na, kapat-kapit data nga ubraon kayo. Kababaon kakabsat, dagita, ngayon tayo nga aramidon, ita kakabsat nga makipatpatang iti Diyos, itunggal may sa kanya tayo. Nga dagita kakabsat ngayon tayo nga mapadpadasan, in tayo nga laslasaton ti inaldaw-aldaw, adda kakabsat iti panggap iti apo, adda kakabsat iti pagayatan iti Diyos. Ket maawatan dayta ita kakabsat, mapagbaligyan ita kakabsat dayta. No, nabakna kakabsat iti sasaw iti apo, gapumat lang iti kakabsat nga, in tayo nga ububrain. Iti maudi kakabsat ko na dita, agsipod ko na kakabsat, makikita tayo nga umas-asidod iti aldaw. Kakabsat, isagsagana na tayo iti Diyos, iti kakastoy nga ubraon kayo, kadagiti, mapasungad pa'y kakabsat nga lasaton tayo, kadagiti kakabsat, sang-sangon tayo, iti, daytoy nga, biyag. Ket kakabsat, daytay iti panggap na, daytay iti pannakabalin na kakabsat, iti daytoy nga, ubraon tayo. Tako na dita kakabsat, iti sasaw iti apo, itatay nga makikita, itana tayo kakabsat nga iprep-prepera. Tapno masaganaan tayo kakabsat, dagijay, nakarkaro pa'y kakabsat nga kinadakos, dayto nga lubong, anya pa'y kakabsat, dagiji nakaro pa'y kakabsat nga ipalubos iti apo nga malasatan tayo, dagiji nga rod kakabsat, in tayo nga adalin nga paspasungadan tayo, kastamot tayo kakabsat, dagiji hanyag sarsarday nga atake, parang gulgulo kakabsat iti kabusor. Ket kakabsat, itanga nga isagsaranan na tayo iti Diyos, tapnon, makaurnong tayo titigsa, makaurnong tayo kakabsat iti puwersa, tapnon, ito na ipadas na tayo iti apo, ipapasar na tayo iti apo kakabsat, ket, adda iti, hirid ken pigsa tayo nga, makapagbaligi, maawatan tayo, hantay nga maalilaw, anyapay kakabsat, madauran tayo nga,
hantay nga may siya si iti dalan, iti apo, no di kat di makapagpatuloy tayo, yan ti, rinugyan tayo kakabsat nga dalan, aging gana nga, may purpose tayo dito. Iso nga dayta kakabsat iti, panggap iti apo. Kang runaan ng kakabsat, didikan ka na yun ngayon tayo mag-ubraan. Uno, sagsaganaan, iti biyag tayo kakabsat, paspasungadan tayo nga kan kanayon, iti panangitulang tayo iti apo. Kat no nabak na nga kan kanayon kakabsat iti sa iti apo, iti naldaw-aldaw nga panagbiag tayo, di tamot kakabsat. Kanyaman nga kanto, nyaman nga oras. Awan dwa-dwa tayo kakabsat, yan hantay nga madanagan nga sumango iti apo. Saan mo tayo na? Nakasagana kayo. Dahil sa kakabsat pa, iti may isang gayang nga panggap, iti sao, iti apo, wano dahito yung tayo mag-ubraan, no apay nga ko na iti apo, hantay ko mga liwliwayan. Tapnong, kanayin tayo kakabsat nga, nakasagana. Kadagijay, mabalin kakabsat nga lasaton kayo, nga ipalubos iti apo. Tapsan kakabsat, kasano nga agbalin nga nabaligi, dahito nga, tayo nga ubraan. Kasano kakabsat nga, han nga masayang, han nga mabalbale wala kakabsat, dagiti sakripisyo tayo, dagiti panagbanbanlog kakabsat nga ubraan tayo, nga no, ilalaanan tayo iti aldaw, numan tayo minsan agbalo-balo iti tiyempo tayo, kakaasi tayo kakabsat nga mangbirbirok iti oras tayo, tapnon makapag-uumong tayo lang. Kuna na kakabsat, ita verse 22 and verse 23, kuna na kakabsat, umadani tayo kumaabuyugan iti puso anapudno, iti naan-anay, akinatalged iti pamati. Deji kakabsat kumanakon tayo, deji puso tayo kanayon tayo kakabsat nga daldalusan iti panggap na nga anya, kaya tayo kakabsat talaga iti pumigsa, kaya tayo talaga kakabsat nga isagana dayta, babawin iti intayo nga panagdundunod, intayo nga panagad-adal ti sasaw iti apo, dayta kakabsat iti kangrunaan, tapnumot lang agbalin kakabsat nga kapakipakinabang dayto nga intayo nga ubraon. Tangamin kakabsat no narugit iti puso, hanmat lang kakabsat nga sumrot, iti sao iti apo. Amen. No mat lang kakabsat no ti panunot tayo, iti puso tayo, awan mat lang pagplastaran no kakabsat dagita, dengdenggen tayo. Ito nga uray kakabsat, agdengdenggen tayo, makiumumong tayo, awan mat lang kakabsat ipagresultaan na, awan mat lang tipigsa, awan mat lang no kaitikirid. Ito nga rig na ko na nakakabsat. Umadani tayo nga, si dadalos iti puso. Ket kakabsat ko na sa verse 23, salimot-mutan tayo assistive care. Iti panangipaduyak-yak, ti inanama tayo. Nga anya kakabsat, at yun tayo namnamaon tayo kakabsat, nga dagitoy nga panagbanbanog, panagsakripisyo tayo kakabsat, nulakit di, salimot-mutan tayo, hantay na ibatan. Panatilihan tayo kakabsat nga, si dadalos ti puso, at dahil namnama kakabsat nga agururay. Nga anya day di karing iti apo kakabsat kanya tayo nga, biyag nga agno na yun. Haba kakabsat, nagdaldalyasat tayo ti dito yung alubong, kadagidi inaldaw-aldaw nga lasatan tayo. Ada tikirid kan pigsate kakabsat nga mangdaer, tapno makapagbaligi tayo. Ada kakabsat iti undas na tulong, badang iti Diyos kanya ti kakabsat. Ito nga dayta, iti kayat kumay iti apo. Nga adang kakabsat iti puso nga nadalos. Dinakom tayo kakabsat, nga kayat tayo nga talaga iti pumigsa iti kararwana, kat makapagtultuloy. Kat magnati kakabsat mo, putputan kayo didi, pamati wano namnama tayo kakabsat, nga adda iti kari, adda iti agur-ure kakabsat, kadagito kakabsat nga, panagsakripisyo wano panagbanbanlog tayo. Amen, madaydayo kakabsat iti apo na yung bag na, rabi iti tunggal may sa kanya tayo. Ito kakabsat yung sister mo. Basta, dito na isang versikulo kakasat nga kasnayon di karaon nga naipangod ka na tayo. Jeremiah 17 verse 7. Kuna na, ngem bendisyonak ti tao nga agtalit kanya. Anig na iti kayo nga naimula iti asideg ti danong. Agturong dagiti ramot na iti wais. Saan nga agbutang mudumteng tinapudot at siyempo? Agsipod ta na lang tulat ta, dagiti bulong na. Ket saan nga agdanag no awan itudo, ket saan nga sumarden iti panagpunga. Amoyo kakabsat, pakayarigan tayo na awan ti sa usi apo. Kasla tayo nuko detay, mula nga kabaliktad na dayto. Ngano na imula dayta iti na maga nga daga nga nagrigat nga makakunot ti danom nagalisto nga malaylay
Dahil kakabsat ko na bendisyonan gano ti Apo, iti agtalit kanya na, nga kasla maiyarig nga may isa nga mula, nga naimula iti sibay ti danong. Kaya sa salita ang kakabsat. Astoy dayta. Kitain nyo dagita mulmula. Nung umay iti summer, dati kapupudutanen, nga nagadupay agabat nga bubunno ka. Yay. Observaan nyo di mula nga adagyan ti asidig iti waig. Nga dalat ka ti danong nga makunot diyara mo. Amo yung kakabsat, dagita igit no pati kalosada, pati dagita maruruot, maganggano, no? Dati talaga nga nakapudpudot ti siyempo. Maganggano, rin niya nga mulmula, basta nakadayo iti danong kanya na. Kita nyo kasi, aslawan buy-buya na. Dahil. Agin inot daglaylay, kat amo yun mabaybayan, magango. Kat awan pagtungpalan na tabagango, nuwang nga natay. Amo yun bagay na dito yung nga danong, nga no apay nga ti may sa amulak, kat haan nga pulos aglaylay, nga dadya asidig iti danong, awan sa bali sa uti Diyos. Amo yun, ti kunana dito yung apay bendisyonan ti Diyos, di agtalit kanya, nga inaiyari nga kasla ganom, amo yun ti paggapuan, ti pigsa iti tao, awan sa bali, saan nga sa uti. Amo yun nakadado iti kwa, ti makaskasamok nga tattao. Nga uray nakadadwan damot ti sanikwa, akit isang nakno ko, dali istoryada, akatlahan da ka numat naragsak. Kasla ka no, handa kontento, kasla ka nagdabilbirukan da. Wala saan, at dadali din minsan makaskasangok nga, awan mo pagkunaan, nagbabak lang da. Nagadusan sa likwada, ng amo yung puro problema, ibagbagada. Nung nga problema da nga agasawa, kasya, gulgulo da nga agasawa, awan ti siya at ti relasyon da. Nung nga kasya, anak mo, ibagbagada. Kat amo yung kakagsa, makitak no ka, dirupa na di tao. Kaslapay, maupupay nga agbiyagan. Ngayon, mahamong at maibaga kakabsat. Nga awanan, hindi ka, na sinupay, dali din, makaskasakot at nakadadot sa ikwada. Amo yung kakabsat, na minsan, adaki na sharing ko, share ko day ko. Nga, adaman tigsana na kita material. Nga magpatingga na siya. Isungarot niya ko ng ti Apo, kakabsat. Nga, no apay nga naiyarik ti sa unang nakasladanong, naggapukan niya na dito, itarito ti mangidalan, din mangiwanwan, no kasano tayo nga agbyag, nga naintalintigan mo no makaparagsak ti matang ti Apo. Mailiklik tayo no kwa, kadili ibanbanag, nga han na kayat. Tapnon iti Apo, anyaman, di pagkurangan tayo, isuna ti mangipaay, suna ti paggapuan na. No apay nga kuna na, di bendisyon nga ibagbaga na, tulungan na ka, ipaay natin yan, di di pagkurangan. Kaya tikamrunaan na nga ipaay na, di di kirot, di natin unag na tinatao. Tapunak langarudan, nagadado, ti makaskasako, nagbabak ng damot yan, puro lakit pag problema ti bagbagada. Asla kumadatay na, babak na nga, mo maibagamon, at sinsina. Katanya kumabala problema da. Kit nakatadumat sa nikwada. Alaman. So kakabsat at panunod tayo kuma. Nasaan nga agtaod. Iti pakaurnos ti pamilyam. Hanga agtaod. Di pa pagbanlugan tayo ti makaitod ti kinatal na ti panunod tayo. No dikit-dikit umuna nga pagtaudan na. Awan sa bali, no haan na iti sa uti ako. Nga dito nga sa una, nagkapo iti Diyos dito. Anak, ti Diyos dito kapagkat. Dito iti kayat na nga, kan-kanayon nga maisibog dita kararwa tayo. Tamo yung kapagkat, nung anin nung kan-kanayon tayo nga makangag. Amoy, dito kapla pakaupayan tayo, kapla tayo mula nga lumangto nga nasibugan. No, kumati ka sa saat tayo mula, nakaslang lay-lay-lay. Kasi nga dahil babundilya, ang gadi ni Sister Maria, na minsang ide, dahil kadagasmi, medyo glaylay. Kasi siyempre, na masang unay nga masibukan sa adakan ni sunay jay. Wa, kumkuman. O, kitaan ka kadsatkit, uray sibukan ti agsapa deta. Aglalo no basit la di dagana.
basit ti Danong nga nagnalad ijayan ti daga, nagalisto malaylay to mga aldawan, alas 12 na launan, aglaylay. Kasta day ka karanwa. Kasta, kakalsat. Nakaslata yun ang pagati mula nga kurang ti sibong. Kita ang kakabsat no dumteng, kunana di pudot. Kita inyo ti mula kunana nga naimula di sibay ti Danong. Uray ti pudot nga nakaruhaan tumaglaylay kunana. Kaya nasalitaan dahil ta pudot may bagbagana nga sumangbay ka da tayo kakabsat hangat ang kanayon nga nalinak ti biyak ti tao. Haam mo ibaga. At dati ti panahon nga nakapintintas, nakataltal na biyag, kasasaad ti panagbiag at dakas dyan. Imadamot na yun. Bigla lang sumangkay ti problema. Yay, aglalon no, agsusukot. At dakas dyan. Suminsan, aslaka dati, nakarasrasok teliklana, nagalisto ka pungto, nagalisto ka maburburibo, nagalisto ka nga dati kasla aburido, tamuyo na apay. Di kararwa, kurang ti sibubun. Ti matapon na ita, awan sa bali, sa uti ako. Isunga ko na dito bendisyon na ti tao nga agkamatalit kanya. Kasano di baka na nga, agkamatalit kanya na. Dito sa una, kakabsat. Dito iti umdas nga mang tulong ti Diyos kada tayo, awan sa bali. Dito iti umdas, apay, bun, ta, asla dito ikwa, nung iti tao ko nga nung mawaw, kita ang iti tao nung mawaw. Nakaro ti waw na, kit mamagmagaan ti karabukob na. At tigtigrigir ka, matali mo daw ka tay. Kasdyan yung katirik na. Ngayon lumakainom kan, kakabsat. Napudpud di di waw mo, kitang sumaranta ka. Kasta dito karawa tayo. Kakabsat. Amoyo ti kabalik, taglamot na ito, kunana. No, iti tao kat agkamatalaklaan ka rin kabukod na pigsakin sirit. Pagbalinan na, ngayon iti pagkamatalkan na, kunana. Umadayo no kwa, ti presensya ti apo. Kat amoyo no umadayo. Igayan, di ko nakatay. Uray nakatado ti sanikwa, dahil ta, minsan makapatpatang ko, aksidaaw ka, apay, puro lakot problema. Ti bagbagada. At apay may isa kakabsat. Nga nakapatpatang ko, awan mo ti bagam, at apay anak ng doktor. Yan. Apay nga napuno, di nagado sa sakit. Kunana, apo di ka lang amo nagado, ti kwa, kunana, haanak nga ma-imbagan. Amo yung di jay, hantay mo na yung nga kwa, natainan. At dalat pati balay, hanga makaubra. Kadatay anak ng doktor. Kita man, sumamo yung pakabsay. Nung iti tao, kung pagkam kamatalkan tayo lang, lagi ti banbanan, titilubong ko na na. Umadayon pa. Medyo kasan siya ti apo. Kat ditulong na kakabsay. Haan tayo sa ang niya ko pa matipaan. Iso nga ko na dito nga bendisyon na. Anya kat ti bendisyon. Dahil dati, kontinuar nga uray nun. Siyem ko ti pudot kahit nasa dito. Agad kita pasamak tayo nga. Nasakit. Agad kita pasamak tayo nga. Kasla pa kabulburan tayo. Agad kita pasamak tayo nga. Nagligat ko mga aklunan. Amo yung mabalinan tayo tayo ta. Babaan ti tulong ti apo. Awan ti saan tayo kaya. Malagit ko tuloy ni Alex Tikigan nga. Ibinatay. Ala may sa nag-text niya. Katawa na siya, trabrabi eh. Alas 9 sa, ini, agdadarab ng tagtete. Nga ibagbagada mo, yun ang apay na sila nagulantang si tao. Lila nagdadumod sa dibuan na apay na tayo. O, dahil batog ni Sister Prising, talong ay stories, talong nga palapag. Nakadakdakil, paslet na digay. Talimansa na door digay eh, nga hotel. O, may kadwak, may katalo, hotel aja. Tapos si Damo, nga palapag, isuri niya pagrantaan si motor nga Honda. Kumano ti Honda nga, tigil lang na niya, ulat tuktukan. Ngayon, apay nga rin niya na panawan naman. Hanamat na igawit nga rin kuma. Biyag nga madikat si tao nga matay. Tatlag makanya na. Ibaga na nga ng startising, sigunti ko ng startising. Anang ko itulok na matayak sing. Kuna na ka no. O. Tapos siyempre, kaya na gumatang agad. Nagadoy baga na nga maintenance siya na. Ang mga kakasat.
Awan ka dagiti ima tayo, wano ima ti doktor, wano ka dagiti medisina iti biyak ti tao. Hanga dita tinaka, hanga isuleta ti mga tengtengil ti biyak ti tao. Kuna na ti biyak, at dayan ti ima ti Diyos aman nakabalin amin, iti biyak ti may sangat tinangsuwa. Oh. Iso nga, uray no, lumasatay ti kudot ko na nakaslakalatay kayo nga nakalanglang tulog ta. Kaapay, kasi dagka dyan ti, pagkunkunutan iti, ramot iti, susupon na matanom. Basta deti sa utido, no asidad deti sa utido, itapuso tayo, kakabsat, ay takudot kaya pagbaganay, sudo dagita migigat. Dagita migigat tayo. Dagita ituuk tayo. Kaya ang Sister Julie, di dyan nabasa, kaya ni Apo dahil nga, sukatan. Kasi umuna nga isukat na sister, dahil ka sa lunat mo, sa kalmat-gat ka sa amin. Dahil ta anos mo, nga patuloy na itapain na. Sa uray matritod na amin, o kasi lagi ko na ako na, nagababalang makidiyar nilitigan na namatnarog na, na igawit, so nagag-ado pa lang matisag-sa niguana. O, alamat, hanamatnarog na kaya nga, inatipa. Di aldaw, nga ipapanaw na kadete nga diyan. At awan mo't may bagam. O, kasjay ti ako, iso nga kakabsat, di kay bagana nga bendisyon na, talat kanyak ko na na. Kaya ito'y sa uti Diyos, no, kasi duglang itipuso tayo, ikitanunod tayo. Kaya, ura ko pobra tayo, no, nagitipuso tayo, nagiti sa uni ako nga mga tayo, isot mga liwliwa nga laglagipon tayo. Hanga, di problema tayo, santay kaya. Kauray pa, tayo kunakon. Kitaan nyo, dili niya nakadumot na makita mga adam sa nikwa. Di damot masolusyon ang problema na. Nakaad-adon, nakabsat. Iti, napagpadasak na nakapatanggo nga. Dahil pa, awan mo ti maibagang ti diya. Nagkapay di na, namit ko dito gigaraw, iti. Yan, ang kumanang naman. Nakamay-may na ti biyag na dahil na tao. Iti siya nung sek. Nagkita ka dito gigaraw. Amo yung kakabsat, dati-dati diyan, nakapagpagunyan diyan. Yung yung magkat-katawa ng manda, nakalam-lam mo yung pinakipatang na kanya. Apay din, nakagaya, dito, niya ko, mungkurang. Suno ko, madamda magaya may, agi baka problema. Yay! Saan kanungat lang ninin na, agsarsardo. Iti problema na. Nagtutuon di problema na. Kat adamay sa problema na. Nga nila kan apon di makabaling giant no palubusan pa ni apong malutas. Nila apon. At dati kita kakasta. Iso deta digit pudo. Tikap, di bagana ti Biblia. Nga di mula, uray umay, iti pudot, hangag laylay. Kaya't nasaritaan na ita, no si biglang na ti sa uti sa uti Diyos iti puso ti tao, ay uray niya sulang sangbay ng problema. Nakirad lang tinakom na rin ang mga baklay. Hanga maburburiburan. Kaapay, kitamo na namin niya ni Apo kakabsat. Kaya nang i-provide. Kaya nang itod amin. Dagi na masapol tayo. Mahal na tayo pagkurangan. Kuna na nga si Biblia. Kadagiti at kamatalit kinyak. Dikto pulos ida pagkurangan. Kuna na. Kung anya di gayahan na nga pagkurangan. Umuna data sa lunat mo. No, adasag sa gubanit mo. Idawat mo lang kanya na ikararag. Kaya na nga paimbagan. Uray ka sa ti. Katagsin na nga sakit, awan ti nga kaya ti Apo. O, di so na amin pang sadagan dahil ta. Kat numat dahil ta problema tayo, ti may panggap, ti makan. Dahil, ti dawatin, Apo, ka nakadlang ti kirad kan tigsak. Agdawat ka kanya na. Namin, no, makita na lang dahil ta. Dahil ti sa una nga, si babak nang di ta puso tayo. Dahil tamat lang, kapsat, ti usaran na, kada tayo nga mangliliwa. Isumat lang to sa na mangliliw at lagi ko na ako na danom dahil ta, ti kararuwa tayo. So nga uray umay ti problema, napigsak na kirad na tatanakan mo, amin dali dyan sa unay Apo, may paipangtangad kin ka. Kat isuna iti paggapuan di forsam nga matauram dali ta na, sa babae. Amoyo, kuna dali dyan 15 verse 5, no awan ti Diyos, awan mabalinan ti tao. At dahil mabalinan, uray kit din ito gawang ti problema, ako'y masolusyonan tayo kadihaan. Uray pa'y natagsangit kat dara. Di mamuyo ka kabsa, urayan ti Apo, di ko na nagtalit kayo kanya na. Isunat ti tumulong ka dali ta rigrigat tayo. Isunat ti tumulong ka dali ta sasaigbot tayo.
Dagita ladladinit tayo. Dagita dadagsan tayo. Kaya na nga palag-anan dayta. Adda ka diha nga kaya ti ako. Sa iso na tagkapuan ta amos tayo. Iso na din nagkapuan ta biya. Kaya ka din nga silpuan. Iti tao ko na ti Biblia. Iti biyag na. Babalan ti panakaburburibor na. Panagaburido na. Panagproblema na. Kaya na nga ta na silpuan. Kuno kaya na ka din. Kuno na. Rasolbaran. Babaan ka din iti pagaburido na. Babaan ti panagdanda na. Kuno pa nagpampanunod na. Ay, ure, papanak din ta. Kitaan nyo lang dahil pagbaka ko. Nakadado. Anak, aginaganan na nakadado. Nga makapatpatang ko. Nga dapat iti bagana. Nasisiyat ka rin. Hindi kuma. Hindi agdukdukol pala. Asin ti karigat na. Nga may takta ko na na. Kaslawan si ragsak na nga nagbibiyag ka no. Kit nakadado. Basta ni Juana. So kakabsat. Dahil ta kumati. Malgit tayo. Iti panunod tayo. Nga kastoy. Iti kapatid unay. Dahil sa uti Diyos nga may maipaay na kada tayo. Ulitat manan. Amo yung uray isakat tayo amin. Malipod tok-tok ulo yung ganang isakat. Uray ilumlum tayo dahil tati pa nagtrabaho. No awan ti Diyos nga kadwan. No awan ti Diyos nga mga tibay king ka. No awan ti Diyos nga mangtad liw-liwaking ka. No awan ti Diyos nga mangtad itis na kinatalgad ti panagbiyak mo. Awan lat pa pulos iti. Kababilan ti tayo. Amoyo, ada iti may sa dito ng istorya, ada iti may sa nga libro dito, yung libro tekto siya test. Dahil ito iti kababaknangan nga ari, nga nagbiag. Kadigidi nga panpanawon ni King Solomon. Kababaknangan ken kasisirinan. Ni mamuyo ti kunana, awan nga pulos gayam kunana. Ti maitulong, iti anyaman nga balag dito rabaw iti daga. Iti may nga tao. Iti aldaw nga adali iti problema ken sagsarubanit na. Iti aldaw nga adali iti durok-durok na. Ken nang runa ti amin kunana, awan nga pulos gayam. Ti makaarayat iti tao. Iti aldaw ti papatay na. Babaron ka di iti amin nga nagpanugan na. Suna nang ibagagta. Sunga gayam kakagsa. Awan pulos ti maaramid tayo. No awan iti ako. Amuyo ng ad-ado, ti aramidin ti ako. Kakayat na, iparit na kada tayo. No kasano na tayo nga badangan, lalo no awan tigtig sa tayo kinik, materyalan, awan iti purpol sa tayo, sana kurapay tayo. Aglalo no dati, adda saksakit tayo, adda di kita parpariko tayo, lalo kay kayat niya ako ti tumulong kita. Himlaan, di lang panagtalot ti kayat na, kasi nga ti talot. Isampol ko man, ipangarit ko man ti talot. Paiwan ko kuma, dati bag ko, kini Sister Chari. Sis, pakikita man dati bag ko. Yeah, yung talit ko kanya na, iwanan na. Yung kadamot makadayo na talyaw, ak na talyaw. Kasla makita na dyan, di dyan ti garaw ko kan rupak. Nakaslahan ko pagtalkan. Amoy makapuntot ah. Imposible ah. Alam lang tatabak mo, ibuntog na kanya. Sigala ta mga gumon, sigala ta mga iwanan. Ano mo pagtalkan. Nagsakit kanya na dyan. Kasjay ti Diyos, iso na nagkapunti anos tayo. Iso na nagkapunti sa lula. Iso na makaamo di rukod, di panagbiyak tayo silubong, iso na lang makaamo. Ang kaya mo data, tauray nilitigan na mo. Oray sindong, dinitanat na tayo. Nga, damot mabalinda. Hanga dali di sa likwada ng agal da, ken porsada silubong tinangudang tibiyak da. Diyos. Tahawak na tibiyak ti tao. No hawak na narod kakabsa, iso na ko mga rudlang, ti pagkamatalkan. Nalain ti ako, sa ure hampay na pasamak ti may sa kabanag. Amunan no pagtaksan mo saan. Isungod nga masapol tayo ti sa uti ako. Paado na di pakaisag-sagmakan tayo nga desisyon del aramidon tayo. Tinaldaw-aldaw. Hantay minsan makita ti gusto mapilyan tayo. Nga hantay gayam amo nga ti pagtaksan gayaman iti biyak tayo ti chay. Lalo data karawa. Kaday tala unay ti iyang alikaka ti ako nga ang kumamat mapanan di impyerno. Kat agnanayon nga tuwag data. Nagrigat tayo lang at tilubungan. Ijay tumanin rigat man agnanayon. Ay kay kayat konti uray rigat ti aling nga rigat ti tilubong. Agpatinggat ti rigat ko dito. Di jay ti pampananutot. No adada ti panahon mabalubak na. Kay sariyag rigat at yan ti agnanayon. Di jay ti mapanunot ko. Apay. Kaya mong matay takarawa tayo. Kasi pa ka na na-intek na yun ang pagbiyagan, pag naidan, kasi ang matay eh. Kitinto mo lang matay na datay, kung tamo lang lasang.
Ngayong tagtrabakuan tayo. O, iso nga dahil dyan nga natin kupa ka tayo tabiyag mo. Iso si pagkamatalkan tayo, amuna iti pagsayaatan tayo. Iturong na tayo ti pagimbagan nga pagdaksan. Nagadupas pasamak ka dahil malubungan. Amo yun eh, kayarigan na dahil lubong. Atla na sutnod. So ipan mo, ti panawan, nagrigat mo nga maripar, tinaimbag kong dakos. Takaskan, ti kinadakos dahil ti malubong. Kat amo tayo, ano dahil, takakabsat, ti makita tayo nga kuna na pagsinyalan, asididin ti panungpalang. Tauray di aldaw ni Noe, ken aldaw nilo, hindi makita ti apon na halos amin nga taon dinadakos ti aramidundan ko na. Noe, na, garamid kat daon, tadadakwilot ti lubong. Nagpatinggas, dagi ti taon mo na. Nagasat lang ni Noe, tagda puso na naman nagtalot, iti apo. Panamatin na iti ako. Karagrigat kayo naramid na. Yung nagtalap iti sa uti ako. Dito sa uti ako nga, Noe, garamid ka ti daong. Tareti lobong ko na layusat kat patayot dali ti tao. Taapay, hanga makaparagsakan niya. Maminan na kalaminan niya ako rin. Tamo makaparagsak ti nagadwa, kaadwan. Dati kit di makaparagsak ko makini ako nga kastoy. Haamot nga iso ti kagumaan da. Dahil di tinakam-ama, agtalot dahil di pigsada. Ipuera da di kastoy. Iyong unada di desisyon da, makayag da haramidan. Minsan ko na niya ako, sige, haramidan na paleta, takitang naman ti pagtumpalan na. Han tayo makita ti pagtumpalan, di ti desisyon tayo. Diyos lang ti makasita. Ang muna ng pagsayaatan din pagimbara. Ang muna ng pakaisagmakan mo, no, pakaisa lang ako tayo. Ang muna. Isu nga kakabsat, isu na ti kangrungaan ko mga pagkamatalkan, babalikan iti sa una. Tahan mo't nabalin, umunok isu na, makipagpatang ka na tayo. Makipagpatang ka na tayo, babalikan iti sa una. Tapos isuro na tayo, one-one na tayo, ti aramidin tayo. Moyo kakabsat, amin nga ba nagtitilubong, patingga. Ore, di ka kaiso na maanong sa patingga. Di na kumati, panunutan kita o. Kit magpatingga nga rin, amin nga ba nagtitilubong. Nya nga rutinas ken kapatgan ko ma. Nga imula tayo kipanunod tayo. Bigihang ko mga agpat patingga. Diba nga? Oh. Kat deti ang amidan tayo. Magdandan nga. Ken agad-agad sa ti ako. Iduldurin mo. Diba nga? Ngabiyat mo akoy. Haan tayo mailuto. Nagpadetoy. Haan tayo maigatan. Si mapantay lutuan. Deti maadaw tayo dito sa uti ako. Tatanga dandan. Ngayon deti na imula dito panus. Ken puso tayo. Mag-atalan tayo. Ipan mo di banger nga biya, danunam day pa. Nga iti ko na nga, hindi pa nagtagat, iti ako, ti sa una, ti bumurong matungtag, ti naman di jimbaga na ti Noe. Noe, garamid ka ti daungan. Hang nga makaparagsak, anyak, ti mabuybuyak ka, di ti pagtao mo na. Hang kumaring na, ti ragsak ko nga ng parswa ka, di ti pagtao. Mga ramid ka ti daungan mo na. Kalpasan na maramid mo na, mangit paulog na, tinagadungadan ng talayos at tintarulugong. At baka di pang mati tao, hindi, awan, kasi masangtak ka. Nagrigat dapat yung tibibya, galing ang tayo napunta, di sila COVID-an. Ako, permi mo na, nariin mo tinagadungan tao, hindi. Ang nagtatanag paspasan, paglaban ka ako, maglatat ka ng pungura, damot ka ako, manay. Maglaburigo, lang natudok, ti siit lang, nainggurigo, naslakas dyan, tinalagaan naman eh. Di dalang ako pinangriin, ti akong madena. Sa maladaw tayong kapsat, kit nagadupay sa isa-sau ti ako, kaya sa pulan tayo kung mga karga. Sa iso ti pagbalinan tayo, mapigsa tayo, dito nuwa. No makarga tayo namin dito sa uti ako, kapsat, dito puso kung tanong tayo, dito yung matlapikirid mo, magdaldalya sa ka dito rabaw, iti dagang naman nagpaso. Dito yung matlapikirid mo, dito yung matlapi pagbalinan niya ako, masirid mo, nga kayang, nga ilahasin ti desisyon ng mga aramidin dun sa amin. Kasla ka dahil po, kitaan no, dasilid ti tao mag-desisyon, at adda ngayon unada ti siya. Kitaan mo, urarab-rabi at dadali dyan, kumkuman. Mas bantayan dali dyan, hindi kararuan, natakakawan niya ka na. Tam? Uri bantayan dali dyan, no, ti apon to't mangipalubos, nga mapukaw di niya, babanti sakit, awan maaramid mo. Nagado mo mabalin, nga aramidin ti Diyos kada tayo kakasa. No, iti pagkamatalkan tayo, dali niya pinarswahan nga niya na maraswa. Kasi agtalit na ko na, kasla di yan, pangarin ko itan. Ngayon paigum ko, talit ko mga bago. Pinistar challenge. Nga nagsakit maskinya na ano, padalang magdangap, siputak isuna. No, pamayan na di bag ko. Kasla ti kasasaat, ti taon.
iti imatang ti Apo nga nakabuludan ta iti biyag nga isot a kinukukwa. Kaslakas tan, katlamas ad-adda ti tao nga agkamatanet kada ta pigsada, sirid da, bannog da, pada da nga tao, da pagtarayak nga nin, nure maawanan na, da pagtarayak, abay di ganong matay. Dahil kakabsa, di nakaamama. Dagiti makita ti mata, iso ti ad-adda nga pagkamatalkan ti tao, ti kayat niya Apo kuma, bigay Diyos nga tayo makita. Tayo sunat na kinkupa tabihan, sunat makintengan, amuna ti pagtungpalan ti tao. No pagdaksan din palimbagan. So nga babaan ti sa una, isang pakipatang na. O, kat naramid ka din, di layos, babaan ti sa uti Apo, 1. Naisalakan ka din inuwe, 1, kasi pamilya na. 4, nagtanong ti Diyos. Kadijay, pinsawang ti Apo malayosun na. Basta matlaang manin nilaw. Gaputan na dakis, unayin kat nilaplat, makita na nga nasimputan. Nandiya duwangan na, kapati pa dyan sa awa na haan. Uray nakipagtartaray, nakay mo lang. Nga napod mo si puso na, nagtalon si Apo. O, kuna na, Lot, nang baon di ang yan, Lot, rumura kay kadati ng syudad. Tatan, kuna na, paspasan nyo. Tamang ipatulog si Diyos di Apo eh. Eh, hama, mati di tao. Lot, at ka di kababagyan, kadarami, kaibagay. Tumalaw da. Patudwan ni Apo Diyos, ti Apo'y manipod langit. Uraman niya. Kuna na. Damat. Inang-angaw damat. Rinabrabak damat yung baga nila. Lot, bayamon. Muna dali ang yan. Musikat yung mamati. Sinagtalit ni Apo. Sige, sikat yung muat. Kuna na. Amoy ka sa isusalat, isalakan ka juga, anak na. Tinuram talaga ti Diyos. Amoy ti sa ti Apo, nun niya ti bagana, maaralig ko na, mapukaw ti langit, kaya daga, di sa di bumurong, matungpak. Hangag subligan niya ti sa ko na nga, di maaramid. Hangag subligan niya ti sa nga, agbalin mo, ungaong, dahil na, digit, matungpak, hangag biro ti sa ti Apo. Sa uri lang dali ti sa una dito, yung tibiyag ti tao, then iima ti Diyos, pudno. Ada ka di ayan, di makapunno ti biyag. Ada ayan, ada di kita makapunno. Nga makakabsat, impalubos pa lang ti Apo, ta isa na ka pala, kaya ngayon hanga reta ti mang puno, Diyos kakabsat, ti makin, tengel ti biyag. So kakabsat, agan-anos tayo. Agan-anos tayo. Makita talaga ti banbanog yun, lalo ni Sir Julie, ni Carmen, baklag na tinagtubangan ito na banog. Ngayon, aprusan ko ni Apo dahil tapig sana, into nagsapat, nakasalsalon at manin. Hanga talaga dito iti turungan mo tayo, yung brother Alex, Mr. Ko. Takungtungan, schedule ko, schedule me, natalaw. Pag dali tayo sutubo dito, yung motor da. Eh, nakita ti medyo nang isip, dito daya. Eh, kaya nakamotor da, lalo rabi. Tapos mabalin nga rin, naglinong-linong da dito, tarap rabi. So na, hintay nga lang rin imurungan. Kita nyo man, nagpigsa ti relasyon ni Sister Julie ni Apo. Dito yung tinagturungan mo. Paslamatan na kayo kinapatang ti Apo. Amoy yung sa pudno nga si kami, makikita na kami. Kilala na kami, tao kami. Yung amoy yung dito isaw-sawang ti bibigbi. Naggapoy ti Apo dito. Napamalbalakad na. Mangtad ka niya, yung tikasla, mangtad ka da tayo, amin, ti ina na, matay da ito, nga ibukbuksilan ti Apo ka da tayo. Mangtad ti kirad, ken pigsa tayo, pakadsa, ti panagbiag tayo. Bayat nga datay pa lang dito, lubong nga, nadakot. Mangtad kinyate, tinatalgod. Hanga tinatalgod nga biag datay, daamin, haan, tayo, barak man isublik man datang istoryan. Nakadado, tiyaga sa nikwanang, handa natalgod ti biag. Takato nga problema da. Sa apa, no, tayo isisim nak magdangdangat. Kiti, pudno, yung baga na bigla, jagya siya sa siya na. Ti tao nga duwan, ti siya ni kwa, kuna na, pulos na nga makatulog, tiyapat na. Yung ti tao, kuna na, nakalkalapaw lang. Arig na, tibiyag na, kuna na, nababalang, kuna na, nadi mas turog na ka. Tiyapat na. Sa apa, kaya awang mo pampanunan. Awang mo ti, gamin, ti puso na, talat ti Apo. Yan, uray man na niya tirigat, amuna nga ni Apo, ti, mang bit-bitibit. Sunat ti tumultulong. Kakabsat. No. So nga kasta ti kapatid na, dahil ti siyaw ti Apo kakabsat, nahantay ko malaglaktanan. Amo yun, naggasak kayo pa yan. Kasi dahil lang kas-kas to eh. Ura di at seminar kami dyan tagungtungan, tapay na makapangkay tuman. Anayin ko, bagbaga ka daster. Maya, hintay to, tagpasyar kayo di dyan. La Garden of Eden. Pinaramin ni Brother Alexis si Maseta.
Wen. Amo yung kakasat, kung nakadali kita kadwa, hindi nakapatang pwede kalmang siya, hindi na minsan. Naggasat tayo biti Kani ako, di agi turturong ka rin, alam niyo dyan tayo, si Thailand, magkatakas dito. Every week, at the seminar. Ang man nga makita, tirong ka, dali ng seminar, nga mamuyo, nakabukbukali. Bagilang di kurang na niya nang makita mo dyan, rupa. Nakabukbukali. Nagmaya. Nagadupay nga ruti. Kukuanda. Pindingit, dili do mga makapa. Mga sila ko madastar niya eh. Apang magamatikuan, i-open dan. Agdengod dan. Ang makapanda ni Tata Kuludi. Nagsurte tayo, amoy di kakalamid ka dito, niya ang po Diyos. Tamo na maninan, nga mapalin ka kagsasa, hindi pa na woy, nga dito sa uti ako, tagaday yung bagati ako, mapupaw dito, kaantayin na nawaya. Kasla ko madegi COVID, nadamdamo, ay na, kita akong baby. Awan makaruan, tauray si kanya kami makaruan. Nilakat rin natin mga kami, sa iso na lang din. Tantirigat na rin, mapitutang ka talaga. Kastoy ko ti sauti ako, na mapukaw, ken maawan ka dati. Hangag na nayon nga dakadatay ti sauti ako. Kaslamot biyag hamag na nayon nga kaduwang ta asawa, hamag na nayon nga kaduwang ta anak mo. Hamot ag na nayon nga daka dito nga baw sila ka. At dantual daw ko na lang, ngayon tuding di ako, pumanaw ka rin naman yan. Kasdiyamot lang ti sauti ako, kaslab da biyag na dito, ngayon tuding di ako, nga maawan to ka tayo, hanton na ngayon. Kat mangrug-rugin. Mangrugin. Dahil tati may isang sinyalas na kuna nga tibigin si panumpalan makaksa. So nga sapay ko nga. Anusan tayo dito ito kaksa. Kit kuna na dito no pagkamatalkan tayo ti Apo kuna na dito nya at dapat tao nga naanos nga agaranit iti na imbag tapno magunudan dati dayag. Dayaw ken biyag nga awan inggana. Itagto ti Diyos kadakwada tibiyag nga agnanayon. Dagiti kayang ti pangitadanan to, tibiyag nga agnanayon. Dagiti nakaani-anos, nga garamid tinaimbag. At may isa nga tinaimbag, beberugan di ako, dahil di pa nagagang sa una. Sa una ako, kami magpupon. Dahil ta, nakaani-anos, nagdingdingag, kareti sa uti ako. Nauray ka sa no, tiban-banog sa'yo. Dahil ta, kuna na, so papakak to dahil ta. Siya niya isupapak na, kabisa. Nga may palis, biyag nga agnanayon, isukat na di akta, tinggal ang suot mo. Na pinaganos mo. Hanga may kumbiyen mo nga sukat. Yan kasya, iti kayong bag ti Apo ko na tayo kakabsat. Maday-dayo ti Apo. Dahil kakabsat, iti isirap tang rabi, nga sakay kumata, mang tagtikirod dahil tama na yung kanya tayo. Nga gan-anos tayo, ti panagad-adal dahil ti saw ti Apo. Mukha kakabsat nga dahil ito, aramidan me, uray kaya tayo ton awan ton. At lang mamas, dahil di ko, dahil. Nagadun ti agmayat idi nag-fellowship, ano mo tayo, kami maka-apay. Kasi ito mati, sumagsaro nga panahon, so agan-anos tayo doon. Dawat at kakabsat nga sumagsaro tayo sa entire katagal. Lala na tayo yung start na kami. Ito magtengor sa kabsat, iti ulo tayo sa inti-agyaman iti Diyos karete nga ng Apo iti maminsan manin nga kundaway, agyaman kami o Diyos, saan ka nga agsar-sarday, namang balbalakad sa mga palpalagit Apo, kada kami babaen kadagiti Apo masasaom, nga nanggan mi manin Apo, kung inadal na Apo itang arami. Lord, kadeti Apo Diyos, ngayon kami nga inadal, nakalawlawag Apo nga nasarmin ni, itirukod Apo, iti panagtalik ni kanyang Apo, nakabasbas niya kang dayang. Tauray Apo, digi panawin, nga panangilatang ni kumaapo iti pigsa, oras ni Apo Diyos iti panagadal ni kisasaom, minsan mag-agaw, kadagiti nakadado Apo Diyos nga pakaburburiburan ni may papalit iti kanyang panagbiag. Ni mo Diyos agyaman kami, tasika iti Ama, nga makakita, ken makarik na iti kinarasikin, kinarukop ni. Agyaman kami Apo, iti panagadanos mo kada kami, agyaman kami Apo, nakununag Apo Diyos iti panagayat mo, kadati Apo panunutom nga may nga kararwangin, nakayat mo Apo nga maisalakan. Kat Apo, kadayta Apo Diyos, naritnam kinako mo, kasamot Apo, iti kaunag iti ayat ni, nga kayat ni Apo Diyos, nga mairagpat minto Apo, dayti nga kararwangin. Iso nga itang arabi, dumawdawat kami pa'y Apo Diyos, iti agrasyam, nga ibuyat mo Apo Diyos, iti tumunggal may sa kanyamin.
Apo tunggal may sa kanya ni Apo ita, amom iti rukod Apo, iti pamati ni Didi abot Apo iti panagtalik ni kanyang. Kat noon nyaman Apo dagiti nga pagkurkurangan ni dawatan ni Apo ita nga rabi. Nga tulungan na kami babaen ka dagiti nga sasaoming kami nga nangigan nga ma-recharge kam kuma Apo Diyos kadagitoy nga sasaom. Kastamot Apo nang nangruna no inton Apo ipapadas mo kada kami dagiti nga saom. Nga makarik na kami Apo Diyos itiladingit Apo kiniday no dadagigi dumteng Apo nga nasasakit kada kami. Ngem o Diyos tulungan na kami nga maawatan mi. Nga daytoy ket sursuruan na kami lang nga agtalit kadagiti banag nagdakada kami. Nutikit agtalit kami Apo kanyam. Tauray mapukaw amin dagiti Apo Diyos. Sika pa lang iti under control kadagiti amin nga banag. Ket uray pay Apo hamo nga isubli sa maipanggap lang iti material ken physical nga panagbiag mi. Ngem Apo iti idawdawat ni Apo Diyos digi panangipaay mo digi sigsa iti aking uneg nga kinatao mi Apo digi kirid ni Apo digi katatagan Apo iti aking uneg nga kinatao mi tapno anyaman dagiti ing kami Apo nga lasaten ken ipalubos mi Apo palubos mo Apo nga pagnaan mi iti susurot ni kanyam Apo mataginayon mi Apo digi panagsalit mi panagkapot ni kanyam tamamati kami launay o Diyos nga habang Apo nga pagpagnaan mi daytoy nga dalan mo. Amo mi Apo nga mas nga humigpit, umingot pay dagiti kami mapadasan, takayat mo nga rot Apo nga mabangon kada kami, digi talaga kompleto Apo 100% nga panagsalit ni kanya. Basta amo mingot Apo amin nga banag ibati mi. Amin nga banag mapukaw, uray Apo daytoy kakaiso na nga panagbiag mi Apo. Ket mapukaw iso nga idawdawat mi Apo kadaytoy nga in kami Apo nga inadal nga itinaldaw-aldaw ko mao Diyos kanay mo Apo nga ipalpalagip kada kami nga adda iti maymay sa nga kararwami Apo Diyos nga isu Apo iti kang runaan nga isagana ken sangwen mi numampay kasapulan mi dagiti Apo material nga banag ngem kang runaan Apo Diyos dagiti kararwami Apo aglalo kay Apo ta namati kami adda kami Apo iti nakapasango kami Apo iti na espirituan nga dangadangan ketnuhaan nga nakirid Apo ita kinuneg nga kinatao mi tahang kami nga agsasagot-sat kadagiti sasaom Apo dumteng kanya mi uray dagiti nalalagan Apo Diyos nga pagten iti biaghaan mi Apo Diyos nga kabailan ket mabalin Apo nga ipapanunot iti kalaban kada kami nga agsardengen wenno aginana kami latan ket Lord idawdawat mi Apo Diyos kadati nga rabii nga ipalpalagip mo kumakanya mi Apo no kasano mi Apo Diyos nga ikan iti priority Apo iti kararwami kadagiti Apo Diyos nga paka kumkumikuman mi Apo iti naldaw-aldaw Apo sika iti ama nga makaamo kadagiti pakasapsapulan dagiti anak mo basta makitam Apo dede iagawang mi kadati kararwami Apo among mi saan ka nga agkurang ta amin nga banag Apo naggapo kanyam kunang iti sasaom Apo nga no saan mo pa nga inpaidam dede kakaisuna ken kapapatgan kanyam nga ni Cristo Jesus Apo nagbasit nga banag iti material ken dagiti pakasapulan mi iti physical mi nga panagbiag hamong Apo nga kaya nga itden wenno ited Apo kada kami isu nga Lord ita nga rabii tulungan na kami nga man anay ko Apo iti pamati mi tapno iti masentro mi Apo matutukan mi ket dati kakaisunan Apo nga kararwami nga iti anyaman nga panahon ken oras Apo unaware kami Apo no kaano na kami nga alan ket Apo no kami nga maisagana daytoy agdanayon Apo nga tuok Apo iti papanan ti kararwami ket Lord dawaten mi net nga nudumteng dagiti minsan kas pakabannog mi Apo iti susurot mi kanyang lalo Apo dagiti panakidangadang mi kadati kapipigsaan Apo nga kalaban mi dawatek Apo nga itukit mo Apo iti panunot ken puso mi nga Lord nagdakkalan iti pinanama nga agruuray kada kami kumparami Apo dati tuok ken bigat mi Apo Diyos iti susurot mi kanya saan Apo Diyos nga maikari haang kami pulos Apo nga maikari nga umawat to Apo Diyos kadidibiyag ken ragsak Apo nga agnanayon ited mo kada kami isu nga Apo kadagiti nga sasaom liwliwan na kami kadi Apo Diyos Lord ikarkararag mi Apo ita nga rabii dayti kadsat ni Mr. Julie nga pakang angayan Apo dayti nga gawain mi Apo diti imurong Lord idawdawat mi Apo nga sikapay iti mangnayon Apo iti pigsa dayti nga kadsat mi nagdaman Apo dagiti pakaladingitan iti puso na nga dumteng Apo Diyos kanya na nga kaslanang ted iti upay lalo Apo dati pasamak Apo kadagiti Apo Diyos nga panawon idawdawat ko Apo nga patuloy mo nga ipalagip kanya na nga itidakdakkel nga banag Apo Diyos nga ipapain mo kanya na ket deji bara ken tarigagay Apo Diyos iti kararwana nga deji Apo iti saan nga mapukaw ket deji Apo Diyos ito saren namet nga kapital tapno makapagtultuloy isu na amok o Diyos nga dagiti pukaw mi iti material kayang Apo Diyos nga ited ngem lang no apay minsan Apo
kaslakon kontrolyon, tapno saan mi nga maibuhos ditoy, digi pa nagtalik mi, takayat mo apo si ka iti pagtalkan mi, tanad dagiti apo Diyos nga banag, kayang apo nga ited, digi umdas, ken sumapat apo nga pakasapsapulan mi iti naldaw-aldaw, apo liliwa unday ti nga kabsat mi, dagiti so amin apo nga bakbaklain ken dadagsen na si ka apo Diyos iti kamang na apo ken namnamaon namot apo nga mangpatig sa apo kanya nagkatulungam nga nayunan pay apo iti panagan-anos dayti nga inatap na obserbi apo nga silaw kadati apo nga pagkaingan ken kadagiti tattao met apo nga makasalsalamuhan na iti naldaw-aldaw kastamot ten apo Diyos ikarkararag din apo ni Brother Jong nga kasama dayti apo nga bumarangay apo idawat ni iti patuloy ni sirig ni kaay mo kanya na tapno maidalan na ako daytoy nga barangay nga itinaayon ako Diyos iti kalooban ken kastamot ten iti tumunggal may sa kanya ni apo sika iti umuna iti mas umuna ako nga makaammo dagiti dawdawat ako ken tartarigaga iti puso binang runa ako dayjay kasapulan iti na espirituan mi ako nga kinatao tapno makapagtultuloy kani ket Lord sikan iti bakala nga mangited iti tumunggal mi sa kanya ni Lord agyaman kami ken dagiti karkararagpay ken dawdawat no saan kun ako Diyos nga nilibkas ako manipod itatronom amok nga amom amin dagitoy ket iti panagsisina mi dawatek ako Diyos nga sika iti patuloy nga mangipalpalagip dagiti sasaom kada kami ken dati manen ako maysa nga Domingo ngayon kami ako nga panakidangada nga na espirituan tulungan na kami nga mausar ni dagiti nga sasaom ako Diyos nga armas tapno maipagtagumpay ni Apo Diyos dayti kakaiso na nga kararwami. Alawen o Diyos, agyaman kami, isubli ni kanyam, piso amin nga panagdayaw mi, ken panagyaman mi, tama ikari ka unay Apo Diyos nga mangawat ka dagitoy. Tinagan ni Jesus, kunatay amin kakatsat. Sergio, sukatak man.